Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, na wasalimu sana mahali popote ambapo mlipo, na wasalimu sana kwa jina la Yesu Kristo. Watumishi wa Mungu, msioni hivi hapa kwa baridi, ndio maana najifunika hivi kwa sababu ya baridi, msinichukulie vibaya, lakini wasalimu sana kwa jina la Yesu Kristo. Watumishi wa Mungu, tumsifu Yesu. Yesu anastahili sifa. Yesu anastahili kuabudiwa. Sifa zote na utukufu hata tumpee Yesu, maana Yesu ndiye msaada wetu. Hatuna mwingine kama yeye, hatuna kama mwingine kama yeye. Yeye ndio kila kitu. Yesu ndio kila kitu, ndugu yangu. Yesu ndiye kila kitu. Hata kama tufanye nini kwa maisha, tuwe na biashara, tuwe na kila kitu, lakini Yesu ndiye kila kitu katika maisha yetu. Hata kama tuwe tu warembo, hata kama tuwe na sura nzuri, tuwe na kila kitu ambacho uko nacho, mchukuze Yesu. Usiseme mimi ni mrembo, siwezi kumchukuza Yesu, siwezi kumwimbia, siwezi kumwabudu. Unajiona kwenye kioo unasema wewe ni mrembo. Hapana. Ndugu yangu, palikuwa warembo kutuliko sisi, palikuwa warembo kukuliko wewe, lakini walimwimbia Mungu, walimwabudu Mungu, walimsifu Mungu, na mpaka leo watu wana uso mzuri, watu wana sura nzuri, watu wana pesa wengine, na wanamchukuza Mungu. Wewe ni nani usimchukuze Mungu? Wewe ni nani usimpe Yesu maisha yako? Mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako, ndugu yangu. Maana siku ambayo itakuja utalia na kusaga meno. Utasema light, ningejua. I wish I knew. Itakuwa too late. Usikuje kwa kufikiria I wish I knew. Hapana. Mtukuze Yesu, hata na urembo wako mtukuze Yesu. Yesu anatupenda sisi sote, ndugu yangu. Acha tumtukuze Yesu. Hii siku za mwisho hata tumwimbie Yesu. Hizi siku za mwisho hata tumwabudu Yesu. Acha tumwabudu Yesu hizi siku za mwisho, ndugu yangu. Usisikilize neno la Mungu wewe unapuuzia. Hapana.